মাইকীটো এইটো কেন মাইকী হয়। নামটো? নামটো ৰোচা কয়, ৰ'জ কয়, কিমান হাজাৰ নাম আছে নাজানো। এই মাইকী ইয়াতে থাকি কিনি তিন চাৰিবাৰ আমাৰ লগতে ঝগৰা হৈছে। মই কথা বি নকৰে, একো বি নকৰে, কিন্তু আমাৰ বোৱাৰীকে সি লাঠিৰ পৰা মাৰি দিয়ে। Ante non nangli sopo abangke chevoi-etlo? Chevoi-etlo, latheng bop. ওচৰতে মই থাকে, ৰাজু ঘৰ। ৰাজু ঘৰ। মাইকীটো কোন? মাইকীটো এইটো কেন মাইকী হয়। নামটো? নামটো ৰোচা কয়, ৰ'জ কয়, কিমান হাজাৰ নাম আছে নাজানে। আৰু তাৰ টাইটেলটো? নাজানে। টাইটেল? নাজানে। নাজানে ন? আপোনাৰ অভিযোগটো কি? ৰোচা, আমাৰ অভিযোগ একটা আছে। এইটো মাইকী ইয়াতে থাকি কিনি তিন চাৰিবাৰ আমাৰ লগতে ঝগৰা হৈছে। মই কথা বি নকৰে, একো বি নকৰে, কিন্তু আমাৰ বোৱাৰীকে সি লাঠিৰ পৰা মাৰিব যাইছে। মই ঘৰত থকা নাই, ছাগলী যোৱাৰ কাৰণে। তো একদিনতো আমাৰ ঘৰতে চব লাঠি লৈ কিনি মাৰিব আহিছে, মই থকা নাই। পিছতে মই গালি দিছে তাকে, তাই আমাকে বহুত বেয়া বেয়া গালি দিছে, এইটো মই ক'ব নাপাৰে। নেক্সট ডে আৰু একবাৰ এনেকাই লাগিছে, গৰু ছাগলী মুৰ্গী এনেকা লৈ কিনি তাই লাগি থাকে, কুত্তা লৈ কিনি। আৰু একদিন তো আমাৰ ছোকৰা চানডে আছে, বাচ্চা দুটাকে লৈ যাব বেৰাবৰ কাৰণে, একদম মেইন ৰোডতে তাইকে একদম ৰখাই কিনি একদম কাপৰাহে টানিছে। তাই কি বিচাৰিছে? ছোকৰা বিচাৰিছে না পইচা বিচাৰিছে? আমি এইটো নাজানে। দুসৰা মানুহ মোকে ফোন কৰিছে, মই খালী হাত ঠেং যাইছে, যাই কিনি দেখিছে তাৰ মোবাইল ছিঙিছে, কাপৰা ছিঙিছে, আৰু তাইকে মাৰিছে বি। আৰু মোবাইল ক'ত কৈছে, এইটো গাড়ী চাকা নিচতে ফেলাই দিছে তাই। কেলে মাৰিছে মই কোৱাতে, মইকে ইটাই হাত লগাইছে। এইটো এনে এনেকা আছে। কিমান দিন আগত হৈছিলে এইটো ঘটনাটো? এইটো 1.5 মাহ। বেছি দিন হোৱা নাই। জানুৱাৰী না ফেব্ৰুৱাৰী নেকি? এনেকে অলপ গৰম দিন আছিল, নাতিবিলাকে লৈ যোৱা হ'ল। তো তাই এনেকাই কৰি থাকিব, এইটোতো আমি খানি পচন্দ নাই। কাৰণ আমাৰ বি নাতি পুতি আছে ঘৰতে, আৰু মাইকী মতা চব আছে, হ'লে বি তাত এইটো আদত বহুত বেয়া আছে। ইমান বেয়া বেয়া তাই গালি দিয়ে, তাই লিখা পঢ়াতে শিকিছে না মা বাপ পৰা শিকাইছে নাজানে। সমাজতে থাকিলেতো একটা নিয়ম আছে না, হ'লে বি তাই নামানে। আপুনি খান সব ৰাইজ মিলি কিনি বিচাৰ কৰিবি এইটো। Bipi pu aphan chini ma? Oh, kela ke police post ke ko ma. Ko pulo ne, pulo ne bang ke. Thengbok man ke neliphan ta nanglangde, neliphan ta nangkechok nangketheng. Jo la committee atum si ha si nangkephone la. Keso nangkelang he? Kali, nangkelang. Lahelo, nangliphan nangtheng nangchok aret lo. Laso apotsi rong committee atum si nangliphan keso nangpo hala abang nangpon thuthe jalo bo. Nangponpe bang nangketheng ke ta mana bidang kok lo. Acha, acha. Kathe. Ante non nangli sopo abang ke chevoi-etlo? Chevoi-etlo. La thengbok lo. Chevoi-et aphi tong nangliphan oitachar nangkori ma? Kali lo, hala oso kedo ahut la ke oso aphan ta ketheng. Hala ta thurun-e pin lo, kethi pone kereng pone an lo. Ako neliphan ta lason nangketheng tekang lo kevangsi. La Rosa Rosi nangli munpi si nangli sopo aphan thengbok ya lo bo? Lasi thengbok lo, anke ke la neliphan ta he. Lasi nangketheng lo. Nang ekdom piso so piso so aphan ta nangtheng mare lo. Halo suitcase pipe ma nanglitum? Police along lason ba rong pen kachingvai lason ave? Acha ta pipe bok. Ante nangli ahin pen kopilo non kipu-ikji ke, laso Tokbipi pu kachekrong arloso abang ke nangli dak pen padamjui nangji pu ma mate koson? Neli ke laso arloso pen ke neli ke, kene ajat ta neli ke nangne bok. Acha. Neli bang ta nanglangle, neli ta chingki thekthe. Apotsi neli ke oso ta bang ave, apotsi neli ke non ta jo la, oso atum along, ne sopi akelang meme atum along rongsi nangkelangsi neli kereng dunpo. Nangli men ke? Neli men ke kene, Sika Tokbipi. Sika Tokbipi. Lasi neli ke hopu pen ke neli ke nangne ajat ta nangnepo. মাতাটো কি, আপোনালোকৰ কি কমপ্লেইনটো কি আছিলে? আমি Sunday bazarte ekta Saint Paul Believer Eastern Church koi kena gilja ekta khulise. Aro gilja khuli kena thaka samai te 2020 November mahina te Malik Augustine pra Saint Paul Believer Action Church karone mati ekta ami dim koi kena ami ke koise. Thik ase. Kuntu jaga te dibo koi kena jaga sai kena tate tai pra ami ke mati dia tu jai kena gilja banaise. Gilja January mahina te khotom korise. Khotom howa loge loge te ekta Rosa Rosi eneka naam ekta asile. Etu maiki pra etu mati tu ami, moi laga aunty laga ase. Etu pra aunty pa moi ke dise koi kena tai case dise. Apni ke? Ami ke case dise. First te case dia time te etu tu aro bi repeat case ekbar dise. Aro bi ekbar case repeat di kena three times te aro court pra ami ke khobor di kena ami ke janai dise. Janai dia pasote aro court te matise. Mata time te ami first time te ami ekla thakise. Second time te yate ami khan laga Sunday market in charge tai ke dise. Aro logote tai laga naam bi aise, ami khan laga gilja laga treasurer ase. Tai laga naam bi aike aman tinjon ke case di kena court te, judicial court, Bokajan te ami khan ke matise. Mati kena thaka samai te ami khan jaise. First time te Rosa Rosi bi tai ahise. Tai ahi kena magistrate pra koise, "Apni etu khan ke ki karone yate case dise? Moi laga mati nohoi, hoile bi aunty laga mati ase, moi ke in charge di kena moi ke dise. Etu karone ami tai khan ke case dise. Moi laga mati te tai khan ghor banai ase, construction kuri ase," koise. Hoile bi kagos te likha tu hoile ami 35 years back te etu jaga te moi tu kisim kisim guti phela. Lalo Rosa Rosi Tokbipi pu alang Karbi amen pen Karbi Anglong aphan ale kacho-enji pu alam ke nelitum ke ining kejangje ke pini arni pen ta kali. Ha 2010-11 pen lo. Sitame netum ke jakong ave lapen kethek-o-e pen ajoksi non puta keremsi dodunbom. Ta ining arlo a-sentiment ba ining arlo kejangje ke non puta do-o. Athe hala ken aphan dolo, ken along kechokatdun ta amena. Netum si rit aram along kethekdun. Ma kajinso pen netum si thana kepon, Dillai thana. Masi nangtum nangning hang chihang binong lo ma chihang binong lo pulo, amatsi thana pidamlo, anke hala apai abang ke aphutar lok abang themune. Nang police nang arjulote 16 year le chipunoi de ka, pu abang ke police atum arjulo, OC abang arjulo halaso ahut. Masi netum dak Punu Dhonsing Leng, Chithelang Punu Dhonsing Leng pen neli aphan lo kedun thana ta. Masi bang apai abang charjulo, lapu le chithak noi de police nang arjulote pulo, acha pa, sopi chithak lo laso Rosa Rosi abang. Masi anke OC arjulo, nang years ko-an lo pulo, ne years ke 16 avelang. Nangtum aphan bia nangpati-un-elang pu ma pachikak dak. Masi anke hala ken apai abang mathalo, nang adung het bilo pulote ako son latum chilagi bompo apot. Bahar des pathai juipo pura, Bangalore pathailo alang. Pine chongdat chot pen asarpi poisa joma pisi Bangalore pathailo. Bangalore pathailo anke laso arloso abang ke konane town along hor alang adokan si kachokhili dampo bo, netum karjulong ate. Masi laso ken aphan vangoi, vangoi, ken vangoi pu masi oso abang arta kom jumhek lang oso masi chevanglo, chetong thulok lelo. Masi aning chehang binong lote pachetong anak, majok ta objection pi nangnelo ba pasiksak nangnelo masi pachi-enkoklo, asomar banghini chopathelo. Anke alang arloso ke hako pen atheklonglo je ken ingleng ke dukbok apen apo ta ave, korte ta ave, angjir ta lang memelet put amek hini theklong pensi aning kachohang si kedolo, chokadun seselo. Anpar ke anke keduk pu thek-et tangdet kopisi la apai along poisa demand ver nangpo. Anon Tokbi, pini ladak Nohorjan Ingleng hem along. Neli la rat athengno neli pen pachini alamthe ke lapen lo, la Rosa Rosi. Neliphan kurpon, Anon Tokbi si kurpon pu. Neli koipon apot lagi pini, mane clarification neliphan pen. Pi ko neliphan ningjepo. Lagi neli pon longle. Mane, 1985 pen neli school dun hal apo, apai atum aphan anta neli chini. Laso asarbura abang ke school agari si nanglekhun bom. Ai dak pen so tu di kan. Bom lagi sobat. Neli atum pura aphan ke chinida. Lasi, laso ke koipon apot ke neli akur pon longle ako pon. Ponpe lasi sob rong asor nangchindun dak. Akur pon ponpe an ke. Na rong asor nangtum arjupon ya atum abang nangthan nangpo. Lasi Laso abang ke la electoral roll pen tame alangli laso Tokbipi achikrong apot pathan pet nangpo. Neli pen sok media atum aphan anta, KSA atum aphan anta pachini pon. Nangli men ke-en ke nangli kopi puji laso along ke pon? Neli men ke-en pon mane mat ke so kevang ke thapon thot ne labang neli la chinine dalo. Non ta neli men sak do le, langsung ID, voter ID card along ta. Lalo. Te arloso kachekrong pen nanglitum rat atum pen chingvai pen kopilo decision ke-en ke nanglitum rat atum pen? Non mat ke laso abang ke tu si chingbom mate decision ajat en ilang. Ke laso abang ke. Jadi labang electoral roll than pen nangpo ke asini ke. Nang mate ini. Te alangli, nangli ke mane nesopi pu chekam kepin pen alang nepo lo pu pen advantage nang-enbom nangli mo laso alamthe thu-o pulote nangli kopi anlo akam kachesikji ke lake? Isi ke mane lalo. Dak pen tame labang itum ke nangpo aphan voter ID pen than pen nangpo. Din man bang la so ton man bondang bot ke.